Тӕккӕ фӕстӕдӕр зӕгъдзыстӕм, экраныл дӕр фыст уыдзӕнис ӕмӕ уын ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уӕ куыстытӕм. Ахӕм фарстытӕ бирӕ ӕрбарвыстой нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр, уӕвгӕ фӕсарӕнтӕй дӕр диктант ныффыссын кӕй фӕндыди, ома цы хуызы йӕ ис сымахӕн ӕрбарвитӕн. Ома сымах хъуамӕ ныффыссат диктант, сӕ бон уымӕ йӕ компьютерыл ныффыссой? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕккӕ сывӕллӕттӕ тынг дӕсны сты уыцы фӕрӕзтӕм ӕмӕ сӕ бон у компьютерӕй спайда кӕнын дӕр. Стӕй йын уӕд кӕд ӕй компьютерӕй фыссой, уӕд ӕй хъуамӕ скӕной скрин ӕмӕ йӕ афтӕмӕй ӕрбарвитой. Кӕд ӕмӕ йӕ мӕнӕ а четыре жг кӕй хонӕм, ахӕм сыфтыл фыссой, уыдон уыдон та сӕ къамтӕ сисдзысты. Хуымӕтӕг сыфыл дӕр тетрады сыфыл ӕй ныффыссӕн и? Ис, фӕлӕ хорз уаид мӕ тетрады сыф мӕнӕ афтӕ иннӕрдӕм куы рзиликкой, цӕмӕй райдайӕнӕй кӕронмӕ текст Бамбӕрстам, дӕргъмӕ йӕ куыд ӕрзилой, афтӕ. Уӕдӕ ныффысдзыстут сымах къухӕй уа, ручкӕйӕ фыссат диктанты текст уӕлдай нӕ, уӕ бонӕй компьютерӕй спайдагӕнӕн дӕр ныффыссӕн и, ӕнӕмӕнг ын сисдзыстут йӕ къам, скрин кӕй хонынц, уый, мӕ йӕ бӕлвырд адрисмӕ арвитдзыстут нӕ диктанты кӕрон. Уыцы адрисы тыххӕй уын мах фехъусын кӕндзыстӕм, программӕйы дӕргъы дӕр уын ӕй зӕгъдзыстӕм, фендзыстут ӕй экраныл фыст ӕмӕ афтӕмӕй арвитдзыстут уӕ куыстытӕ. Иннӕ фарст, Ирина, текст загътай мӕ зынгомау нӕу, нӕ? Нӕу, зынгомау нӕу. Ист у Бесаты Тазийы роман-трилоги «Тызмӕг хӕхтӕй». Скъуыддзаг уыдзӕни. Скъуыддзаг уыдзӕни. Ӕмӕ цавӕр орфографион та пунктуацион ӕгъдӕуттӕм хъӕудзӕни сӕ хъус ӕрдарын нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн? Ӕппӕты фыццаг сӕ хъус хъуамӕ ӕрдарой дывӕргон дамгъӕты растфыссынадмӕ, мивдисджыты ивгъуыд афоны формӕтӕм, номдарты бирӕон нымӕцы растфыссынадмӕ. Уӕдӕ дзы ис миногонтӕ барӕмбӕрцы дӕр, ӕрхъуыды кӕнут уыцы растфыссынады ӕгъдӕуттӕ дӕр. Ис нын дзы бавӕргӕ дзырдтӕ дӕр, хъуыды кӕнӕм, цавӕр ӕрхӕцӕн нысӕнттӕй сӕ хицӕн кӕнын хъӕуы хъуыдиӕтты, уый дӕр. Йе дарддӕр хъуыдиады кӕрон цавӕр ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ ӕвӕрын хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уый дӕр уымӕ дӕр сӕ хъус ӕрдарой нӕ диктанты архайджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын ацы ран ӕппындӕр ницы зындзинад уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ интонацимӕ гӕсгӕ бӕрӕг бӕлвырд уыдзӕнис, цавӕр ӕрхӕцӕн нысан дзы ӕвӕрын хъӕуы, уый. Стъӕлф хъӕры нысан кӕнӕ фарсты нысан. Куыд уӕм кӕсы, текст кӕцы кары адӕмӕн уыдзӕни ӕнцондӕр фыссӕн? Зӕгъӕм, фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕй ацӕргӕ адӕймӕгтӕн йе ркӕцы карӕн у нысангонд? Нӕ, фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕрма зын уыдзӕнис ныффыссынмӕ, фӕлӕ ӕстӕм къласӕй райдай ӕмӕ хистӕр кары онг ӕнцонтӕй хъуамӕ ныффыссой текст. Хорз, уӕд ӕрцӕттӕ кӕнут уӕхи. Уыимӕ ма не студийы дӕр ис, диктант чи фысдзӕни, ахӕм адӕймӕгтӕ дӕр. Иринӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд дын сӕ бацамон. Куыд загътам, афтӕмӕй бӕрӕг бӕлвырд аххосӕгты тыххӕй не студийы не студимӕ нӕ баци ӕрбахонын фылдӕр адӕм, ӕндӕр ӕхсызгонӕй мах нӕ диктант скӕниккам уымӕй фылдӕр адӕмимӕ дӕр. Чи сты, уый ма нын радзур. Абон немӕ студимӕ ӕрбахуыдтон Цӕрикъаты Римӕйы. Уый у Цӕгат Ирыстоны сгуыхт актрисӕ, иууылдӕр ӕй зонӕм, зарӕггӕнӕг, нӕ уарзон зарӕггӕнӕг. Бузныг дын, Римӕ. Дарддӕр немӕ абон уыдзӕни студийы Габеты Лаура. Уый та у Дзӕуджыхъӕуы Къостайы номыл музейы сӕргълӕууӕг. Бузныг, Лаура, дӕуӕн дӕр. Дарддӕр Хъалаты Маринӕ, Дзӕуджыхъӕуы 38 скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ Гугкаты Зӕлинӕ, ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Бузныг сымахӕн дӕр. Уӕдӕ цӕттӕ стӕм мах диктант ныффыссынмӕ. Ӕз уӕ ныууадздзынӕн, Иринӕ, куыддӕр уӕ диктант фӕуа, афтӕ уӕм ногӕй та ӕрбацӕудзынӕн. Се ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъын тыздзинӕдтӕ, ӕппындӕр тыхсгӕ ма кӕнут, рӕстӕг фаг уыдзӕни ныффыссынӕн, ногӕй ӕй фӕстӕ сфӕлхат кӕнынӕн. Афтӕмӕй дзӕбӕх ут ӕз уадзын цасдӕр рӕстӕгмӕ. Бузныг. Уӕдӕ кӕд цӕттӕ стӕм, уӕд хъусӕм лӕмбынӕг. Нӕ диктанты ис 259 дзырды. Ис нын дзы цыппар абзацы. Ӕртӕккӕ уал ӕй фыццаг хатт бакӕсдзынӕн райдайӕнӕй кӕронмӕ. Сымахӕн уӕ хӕс у лӕмбынӕг хъусын. Дыккаг хатт ӕй кӕсдзынӕн хъуыдиатгай, сымах фысдзыстут мӕ фӕстӕ. Стӕй уӕд фыст куы фӕуӕм, уӕд ма йӕ райдайӕнӕй кӕронмӕ иу хатт бакӕсдзынӕн. Уӕ хорзӕхӕй, уӕ сыфтыл фӕнысан кӕнут уӕ ном, уӕ мыггаг, кӕцы скъолайӕ стут, кӕцы районӕй стут, уый. Диктант хуыйны фӕндӕгтӕ. Диктанты сӕргонд дӕр фӕнысан кӕнут. Фӕндӕгтӕ. Кӕсын. Фыццаг хатт, мыййаг, нӕ цыдтӕн ӕз ацы фӕндӕгтыл. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ лӕууыдтӕн ахӕм хӕххон бӕрзонд тигътыл. Арӕх-иу фӕлгӕсыдтӕн уырдыгӕй сау хъӕды ныллӕг тъӕпӕнтыл, ӕрдузтӕ, адӕгтӕ ӕмӕ кӕмттыл. Никуы сӕм бафсӕстӕн кӕсынӕй. Никуы дзы бафӕллад зӕрдӕ. Раджы ацыдтӕн ӕз сӕ цурӕй, раджы. Фӕлӕ мӕ никуы уыдысты рохуаты. Мӕ риу сӕ хастон. Мысыдтӕн сӕ дардмӕ, фӕсаууонмӕ. Ӕмӕ та сӕм мӕнӕ ныр ӕрцыдтӕн ӕз фӕстӕмӕ. Лӕууын та сӕ цуры, фӕйнӕрдӕм сыл фӕлгӕсын. Сӕрдыгон хур мӕм хӕхты сӕрӕй худы. Арвӕй зӕххы хсӕн ӕлвисы уый йӕ хъарм тынтӕ. Ӕрвиты сӕ махмӕ дӕр. Ам тӕвдӕй никуы стыхсы фӕндаггон. Бӕрзонд хӕхты ӕнусон цъититӕй цы уддзӕф рахъазы, уый йӕ йӕ сатӕгӕй барӕвдауы. Къӕдзӕхты дургуыбынтӕй цы суадӕттӕ райгуыры, уыдонӕй басӕтты бӕлццон йӕ дойны. Цъӕх-цъӕхид ӕрдузтӕй, сыфтӕрджын бӕлӕстӕй мӕргътӕ сӕдӕ хъӕлӕстӕй зарынц. Кӕцӕйдӕр мӕм хъуысы фыййау уадындзы цагъд, хъӕдхой йӕ бырынкъӕй кӕмдӕр тӕрсбӕлас фарс хойы. Кӕцӕйдӕр та цӕуы хъӕддзау фӕрӕты хъӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ байхъусгӕйӕ, хъӕдхой банцад йӕ къуырцц-къуырццӕй. О, чи цыфӕнды дзурӕд, уӕддӕр дзы ӕмбал нӕй ӕрдзы ӕмбисонд рӕсугъддзинадӕн, уымӕн йе стыр тыхӕн. Ницы абардзынӕ уыимӕ. Ӕдыхсты уый цуры фыссӕджы ныхӕстӕ, нывгӕнӕджы ахорӕнтӕ. Акӕс-ма ноджыдӕр, урс мигътӕ дзугтӕй куыд ленк кӕнынц хӕхтӕй бӕрзонддӕр, цъӕх арвыл. Дӕттӕ фынккалгӕ, сыр-сырӕй куыд уайынц кӕмтты. Хӕхтӕн сӕ цъитиджын сӕртӕ куыд ӕмбӕлынц арвыл. Ӕдых ӕмӕ чысыл зыны уыдӕтты цур адӕймаг. Ӕрдз рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у адӕймагӕй. Фӕлӕ нӕ, уый бынтон афтӕ нӕу. Адӕймаг йӕхӕдӕг рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у ӕрдзӕй, кӕд йӕхӕдӕг ӕрдзы иу хай у, уӕддӕр. Цымӕ адӕймаг куы нӕ уаид, уӕд чи скӕнид ӕрдзы тых, ӕрдзы рӕсугъддзинадӕн ахӕм стыр аргъ? Чи йын ӕмбарид йе мбисонды егъаудзинад? Ничи ӕппындӕр. Фӕдӕн каст фыццаг хатт, цӕттӕ стӕм фыссынмӕ. Райдыдтон кӕсын хъуыдиатгай. Фыццаг хатт, мыййаг, нӕ цыдтӕн ӕз ацы фӕндӕгтыл. Фыссӕм. Фыццаг хатт, мыййаг, нӕ цыдтӕн ӕз ацы фӕндӕгтыл. Фыццаг хатт, мыййаг, нӕ цыдтӕн ӕз ацы фӕндӕгтыл. Фыццаг хатт, мыййаг, нӕ цыдтӕн ӕз ацы фӕндӕгтыл. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ лӕууыдтӕн ахӕм хӕххон бӕрзонд тигътыл. Арӕх-иу фӕлгӕсыдтӕн уырдыгӕй сау хъӕды ныллӕг тъӕпӕнтыл, ӕрдузтӕ, адӕгтӕ ӕмӕ кӕмттыл. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ лӕууыдтӕн ахӕм хӕххон бӕрзонд тигътыл. Нӕ лӕууыдтӕн ахӕм хӕххон бӕрзонд тигътыл. Ахӕм бӕрзонд тигътыл, ахӕм хӕххон бӕрзонд тигътыл. Арӕх-иу фӕлгӕсыдтӕн уырдыгӕй. Арӕх-иу фӕлгӕсыдтӕн уырдыгӕй. Арӕх-иу фӕлгӕсыдтӕн уырдыгӕй. Арӕх-иу фӕлгӕсыдтӕн уырдыгӕй сау хъӕды ныллӕг тъӕпӕнтыл, ӕрдузтӕ, адӕгтӕ ӕмӕ кӕмттыл. Сау хъӕды ныллӕг тъӕпӕнтыл. Сау хъӕды ныллӕг тъӕпӕнтыл. Сау хъӕды ныллӕг тъӕпӕнтыл ӕрдузтӕ, адӕгтӕ ӕмӕ кӕмттыл. Ӕрдузтӕ, адӕгтӕ ӕмӕ кӕмттыл. Ӕрдузтӕ, адӕгтӕ ӕмӕ кӕмттыл. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ лӕууыдтӕн ахӕм хӕххон бӕрзонд тигътыл. Арӕх-иу фӕлгӕсыдтӕн уырдыгӕй сау хъӕды ныллӕг тъӕпӕнтыл, ӕрдузтӕ, адӕгтӕ ӕмӕ кӕмттыл. Никуы сӕм бафсӕстӕн кӕсынӕй, никуы дзы бафӕллад зӕрдӕ. Никуы сӕм бафсӕстӕн кӕсынӕй. Никуы сӕм бафсӕстӕн кӕсынӕй. Никуы дзы бафӕллад зӕрдӕ. Никуы дзы бафӕллад зӕрдӕ. Никуы сӕм бафсӕстӕн кӕсынӕй, никуы дзы бафӕллад зӕрдӕ. Раджы ацыдтӕн сӕ цурӕй раджы. Раджы ацыдтӕн ӕз сӕ цурӕй раджы. Раджы ацыдтӕн ӕз сӕ цурӕй раджы. Фӕлӕ мӕ никуы уыдысты рохуаты. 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 Мӕ риу сӕ хастон. Мӕ риуы сӕ хастон. Ног хъуыдиат. Мӕ риуы сӕ хастон. Мӕ риуы сӕ хастон. Мысыдтӕн сӕ дардмӕ, фӕсаууонмӕ. Мысыдтӕн сӕ дардмӕ, фӕсаууонмӕ. Мысыдтӕн сӕ дардмӕ, фӕсаууонмӕ. Мысыдтӕн сӕ дардмӕ, фӕсаууонмӕ. Ӕмӕ та сӕм мӕнӕн ныр ӕрцыдтӕн ӕз фӕстӕмӕ. Ӕмӕ та сӕм мӕнӕ ныр Ӕмӕ та сӕм мӕнӕ ныр ӕрцыдтӕн ӕз фӕстӕмӕ. Ӕмӕ та сӕм мӕнӕ ныр ӕрцыдтӕн ӕз фӕстӕмӕ. Лӕууын та сӕ цуры, фӕйнӕрдӕм сыл фӕлгӕсын. Лӕууын та сӕ цуры. Ныхъхъуыдиат. Лӕууын та сӕ цуры. Лӕууын та сӕ цуры. Фӕйнӕрдӕм сыл фӕлгӕсын. Фӕйнӕрдӕм сыл фӕлгӕсын. Лӕууын та сӕ цуры, фӕйнӕрдӕм сыл фӕлгӕсын. Сӕрдыгон хур мӕм хӕхты сӕрӕй худы. Сӕрдыгон хур мӕм хӕхты сӕрӕй худы. Сӕрдыгон хур мӕм хӕхты сӕрӕй худы. Арвӕй зӕххы хсӕн ӕлвисы уый йӕ хъарм тынтӕ. Арвӕй зӕххы хсӕн ӕлвисы уый йӕ хъарм тынтӕ. Арвӕй зӕххы хсӕн ӕлвисы уый йӕ хъарм тынтӕ. Ӕрвиты сӕ махмӕ дӕр. Ӕрвиты сӕ махмӕ дӕр. Ӕрвиты сӕ махмӕ дӕр. Ам тӕвдӕй никуы стыхсы фӕндаггон. Ам тӕвдӕй никуы стыхсы фӕндаггон. Ам тӕвдӕй никуы стыхсы фӕндаггон. Бӕрзонд хӕхты ӕнусон цъититӕй цы уддзӕф рахъазы, уый йӕ йӕ сатӕгӕй барӕвдауы. Къӕдзӕхты дургуыбынтӕй цы суадӕттӕ райгуыры, уыдонӕй басӕтты бӕлццонӕн йӕ дойны. Бӕрзонд хӕхты ӕнусон цъититӕй Бӕрзонд хӕхты ӕнусон цъититӕй цы уддзӕф рахъазы, Бӕрзонд хӕхты ӕнусон цъититӕй цы уддзӕф рахъазы, цы Уддзӕф рахъазы. Уый йӕ йӕ сатӕгӕй барӕвдауы. Уый йӕ йӕ сатӕгӕй барӕвдауы. Уый йӕ йӕ сатӕгӕй барӕвдауы. Къӕдзӕхты дургуыбынтӕй цы суадӕттӕ райгуыры, къӕдзӕхты дургуыбынтӕй. Цы суадӕттӕ райгуыры, Цы суадӕттӕ райгуыры? Уыдонӕй басӕтты бӕлццон йӕ дойны. Уыдонӕй басӕтты бӕлццон йӕ дойны. Бӕрзонд хӕхты ӕнусон цъититӕй цы уддзӕф рахъазы, уый йӕ йӕ сатӕгӕй барӕвдауы. Къӕдзӕхты дургуыбынтӕй цы суадӕтты райгуыры, уыдонӕй басӕтты бӕлццон йӕ дойны. Цъӕх-цъӕхид ӕрдузтӕй, сыфтӕрджын бӕлӕстӕй мӕргътӕ сӕдӕхъӕлӕсӕй зарынц. Цъӕх-цъӕхид ӕрдузтӕй Цъӕх-цъӕхид ӕрдузтӕй, сыфтӕрджын бӕлӕстӕй Мӕргътӕ сӕдӕхъӕлӕсӕй зарынц. Сыфтӕрджын бӕлӕстӕй мӕргътӕ сӕдӕхъӕлӕсӕй зарынц. Цъӕх-цъӕхид ӕрдузтӕй, сыфтӕрджын бӕлӕстӕй мӕргътӕ сӕдӕхъӕлӕсӕй зарынц. Кӕцӕйдӕр мӕм хъуысы фыййау уадындзы цагъд. Хъӕдхой йӕ бырынкъӕй кӕмдӕр тӕрсбӕласы фарс хойы. Кӕцӕйдӕр мӕм хъуысы фыййауы уадындзы цагъд. Кӕцӕйдӕр мӕм хъуысы фыййауы уадындзы цагъд. Хъӕдхой йӕ бырынкъӕй Хъӕдхой йӕ бырынкъӕй кӕмдӕр тӕрсбӕласы фарс хойы. Кӕмдӕр тӕрс бӕласы фарс хойы. Кӕцӕйдӕр мӕм хъуысы фыййау уадындзы цагъд. Хъӕдхой йӕ бырынкъӕй кӕмдӕр тӕрсбӕлас фарс хойы. Кӕцӕйдӕр та цӕуы хъӕддзау фӕрӕты хъӕр. Кӕцӕйдӕр та цӕуы Кӕцӕйдӕр та цӕуы хъӕддзауы фӕрӕты хъӕр. Хъӕддзауы фӕрӕты хъӕр. Кӕцӕйдӕр та цӕуы хъӕддзауы фӕрӕты хъӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ байхъусгӕйӕ хъӕдхой банцад йӕ къуырцц-къуырццӕй. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ байхъусгӕйӕ. Хъӕдхой банцад йӕ къуырцц-къуырццӕй. Йӕ къуырцц-къуырццӕй. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ байхъусгӕйӕ, хъӕдхой банцад йӕ къуырцц-къуырццӕй. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ байхъусгӕйӕ, хъӕдхой банцад йӕ къуырцц-къуырццӕй. О, чи цыфӕнды дзурӕд! О, чи цыфӕнды дзурӕд! О, чи цыфӕнды дзурӕд! Уӕддӕр дзы ӕмбал нӕй ӕрдзы ӕмбисонды рӕсугъддзинадӕн, уымӕн йе стыр тыхӕн. Уӕддӕр дзы ӕмбал нӕй Уӕддӕр дзы ӕмбал нӕй. Ӕрдзы ӕмбисонды рӕсугъддзинадӕн. Ӕрдзы ӕмбисонды рӕсугъддзинадӕн. Уымӕн йе стыр тыхӕн. Уымӕн йе стыр тыхӕн. Уӕддӕр дзы ӕмбал нӕй ӕрдзы ӕмбисонд рӕсугъддзинадӕн, уымӕн йе стыр тыхӕн. Ницы абардзынӕ уыимӕ. Ницы абардзынӕ уыимӕ. Ницы абардзынӕ уыимӕ. Ӕдыхсты уый цуры фыссӕджы ныхӕстӕ, нывгӕнӕджы ахорӕнтӕ. Ӕдых сты уый цуры. Ӕдых сты уый цуры фыссӕджы ныхӕстӕ, Фыссӕджы ныхӕстӕ, нывгӕнӕджы ахорӕнтӕ. Нывгӕнӕджы ахорӕнтӕ. Ӕдыхсты уый цуры фыссӕджы ныхӕстӕ, нывгӕнӕджы ахорӕнтӕ. Акӕс-ма ноджыдӕр. Урс мигътӕ дзугтӕй куыд ленк кӕнынц хӕхтӕй бӕрзонддӕр, цъӕх арвыл. Акӕс-ма ноджыдӕр. Акӕс-ма ноджыдӕр, урс мигътӕ дзугтӕй куыд ленк кӕнынц. Урс мигътӕ дзугтӕй куыд ленк кӕнынц. Урс мигътӕ дзугтӕй куыд ленк кӕнынц хӕхтӕй бӕрзонддӕр цъӕх арвыл. Хӕхтӕй бӕрзонддӕр цъӕх арвыл. Акӕс-ма ноджыдӕр, урс мигътӕ дзугтӕй куыд ленк кӕнынц хӕхтӕй бӕрзонддӕр цъӕх арвыл. Дӕттӕ фынккалгӕ сыр-сырӕй куыд уайынц кӕмтты. Дӕттӕ фынккалгӕ Дӕттӕ фынккалгӕ куыд уайынц сыр-сырӕй кӕмтты. Дӕттӕ фынккалгӕ куыд уайынц сыр-сырӕй кӕмтты. Хӕхтӕн сӕ цъитиджын сӕртӕ куыд ӕмбӕлынц арвыл. Хӕхтӕн сӕ цъитиджын сӕртӕ. Хӕхтӕн сӕ цъитиджын сӕртӕ куыд ӕмбӕлынц арвыл. Хӕхтӕн сӕ цъитиджын сӕртӕ куыд ӕмбӕлынц арвыл. Ӕдых ӕмӕ чысыл зыны уыдӕтты цур адӕймаг. Ӕдых ӕмӕ чысыл зыны Ӕдых ӕмӕ чысыл зыны уыдӕтты цур адӕймаг. Уыдӕтты цур адӕймаг. Ӕдых ӕмӕ чысыл зыны уыдӕтты цур адӕймаг. Ӕрдз рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у адӕймагӕй. Ӕрдз рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у адӕймагӕй. Ӕрдз рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у адӕймагӕй. Фӕлӕ нӕ, фӕлӕ нӕ. Уый бынтон афтӕ нӕу. Уый бынтон афтӕ нӕу. Адӕймаг йӕхӕдӕг рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у ӕрдзӕй, кӕд йӕхӕдӕг ӕрдзы иу хай у, уӕддӕр. Адӕймаг йӕхӕдӕг рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у ӕрдзӕй. Адӕймаг йӕхӕдӕг рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у ӕрдзӕй. Рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у ӕрдзӕй. Кӕд йӕхӕдӕг ӕрдзы иу хай у, уӕддӕр. Кӕд йӕхӕдӕг ӕрдзы иу хай у, уӕддӕр. Адӕймаг йӕхӕдӕг рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у ӕрдзӕй, кӕд йӕхӕдӕг ӕрдзы иу хай у, уӕддӕр. Цымӕ адӕймаг куы нӕ уаид, уӕд чи скӕнид ӕрдзы тых, ӕрдзы рӕсугъддзинадӕн ахӕм стыр аргъ? Цымӕ адӕймаг куы нӕ уаид, Цымӕ адӕймаг куы нӕ уаид, уӕд чи скӕнид ӕрдзы тых? Уӕд чи скӕнид ӕрдзы тых? Ӕрдзы рӕсугъддзинадӕн ахӕм стыр аргъ. Ӕрдзы рӕсугъддзинадӕн ахӕм стыр аргъ. Ахӕм стыр аргъ. Цымӕ адӕймаг куы нӕ уаид, уӕд чи скӕнид ӕрдзы тых, ӕрдзы рӕсугъддзинадӕн ахӕм стыр аргъ? Чи йын ӕмбарид йе мбисонды егъаудзинад? Чи йын ӕмбарид? Чи йын ӕмбарид йе мбисонды егъаудзинад? Йе мбисонды егъаудзинад. Чи йын ӕмбарид йе мбисонды егъаудзинад? Ничи ӕппындӕр. Ничи ӕппындӕр. Фестӕм фыст нӕ диктант кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис. Кӕд цӕттӕ стут, уӕд ӕй райдайӕнӕй кӕронмӕ кӕсын. Сымах уӕ куыстытӕм кӕсут. Фӕндӕгтӕ. Фыццаг хатт, мыййаг, нӕ цыдтӕн ӕз ацы фӕндӕгтыл. Еумӕ дыууӕ хатт нӕ лӕудтӕн ахӕм хӕххон бӕрзонд тигътыл. Арӕх-иу фӕлгӕсыдтӕн уырдыгӕй сау хъӕды ныллӕг тъӕпӕнтыл, ӕрдузтӕ, адӕгтӕ ӕмӕ кӕмттыл. Никуы сӕм бафсӕстӕн кӕсынӕй, никуы дзы бафӕллад зӕрдӕ. Раджы ацыдтӕн ӕз сӕ цурӕй, раджы. Фӕлӕ мӕ никуы уыдысты рохуаты. Мӕ риуы сӕ хастон. Мысыдтӕн сӕ дардмӕ, фӕсаууонмӕ. Ӕмӕ та сӕм мӕнӕн ныр ӕрцыдтӕн ӕз фӕстӕмӕ. Лӕууын та сӕ цуры, фӕйнӕрдӕм сыл фӕлгӕсын. Сӕрдыгон хур мӕм хӕхты сӕрӕй худы. Арвӕй зӕххы хсӕн ӕлвисы уый йӕ хъарм тынтӕ. Ӕрвиты сӕ махмӕ дӕр. Ам тӕвдӕй никуы стыхсы фӕндаггон. Бӕрзонд хӕхты ӕнусон цъититӕй цы уддзӕф рахъазы, уый йӕ йӕ сатӕгӕй барӕвдауы, къӕдзӕхты дургуыбынтӕй цы суадӕттӕ райгуыры, уыдонӕй басӕтты бӕлццон йӕ дойны. Цъӕх-цъӕхид ӕрдузтӕй, сыфтӕрджын бӕлӕстӕй мӕргътӕ сӕдӕхъӕлӕсӕй зарынц. Кӕцӕйдӕр мӕм хъуысы фыййау уадындзы цагъд. Хъӕдхой йӕ бырынкъӕй кӕмдӕр тӕрсбӕлас фарс хойы. Кӕцӕйдӕр та цӕуы хъӕддзау фӕрӕты хъӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ байхъусгӕйӕ, хъӕдхой банцад йӕ къуырцц-къуырццӕй. О, чи цыфӕнды дзурӕд, уӕддӕр дзы ӕмбал нӕй ӕрдзы ӕмбисонд рӕсугъддзинадӕн, уымӕн йе стыр тыхӕн. Ницы абардзынӕ уыимӕ. Ӕдыхсты уый цуры фыссӕджы ныхӕстӕ, нывгӕнӕджы ахорӕнтӕ. Акӕс-ма ноджыдӕр, урс мигътӕ дзугтӕй куыд ленк кӕнынц хӕхтӕй бӕрзонддӕр, цъӕх арвыл. Дӕттӕ фынккалгӕ сыр-сырӕй куыд уайынц кӕмтты. Хӕхтӕн сӕ цъитиджын сӕртӕ куыд ӕмбӕлынц арвыл. Ӕдых ӕмӕ чысыл зыны уыдӕтты цур адӕймаг. Ӕрдз рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у адӕймагӕй. Фӕлӕ нӕ, уый бынтон афтӕ нӕу. Адӕймаг йӕхӕдӕг рӕсугъддӕр ӕмӕ тыхджындӕр у ӕрдзӕй, кӕд йӕхӕдӕг ӕрдзы иу хай у, уӕддӕр. Цымӕ адӕймаг куы нӕ уаид, уӕд чи скӕнид ӕрдзы тых, ӕрдзы рӕсугъддзинадӕн ахӕм стыр аргъ? Чи йын ӕмбарид йе мбисонд егъаудзинад? Ничи ӕппындӕр. Людӕ, фестӕм мах кӕронмӕ фыст. Уыйадыл. Фӕцӕуынӕм ӕз дӕр. Бузныг. Зын уыди уӕ диктант? Куыд уӕм кӕсы? Сӕрӕй мын бацамонд, зын уыди ӕви нӕ? Нӕ уыди. Ӕз дӕр уӕм хъуыстон ӕмӕ зын нӕ уыди, кӕд дӕргъӕццонгомау уыди, е уӕддӕр. Иу хатт ма зӕгъӕм, уӕд Иринӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр кӕдӕм уыдзӕни ӕрбарвитӕн, уый диктанты хатдзӕгтӕ кӕм сбӕрӕг кӕндзыстӕм, фӕлӕ уый фендзыстӕм ӕмӕ фехъусдзыстӕм уый тыххӕй цалдӕр минут фӕстӕ. Ныртӕккӕ рекламӕ, фӕстӕ-фӕстӕмӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. В салоне элитной мебели из массива ценных пород дерева и натуральных материалов «Грант» антикризисная акция. Впервые и только до конца месяца грандиозная распродажа. Скидки 30% на весь ассортимент. Спальни, гостиные, мягкая мебель, кухни, прихожие. Мебель на любой вкус и на любой карман. И, внимание, возможность оформления рассрочки с сохранением скидки на 6 месяцев. Без первого взноса, без переплат. Мебельный салон «Грант», улица Гадиева, 81А. Коронавирус вносит свои коррективы в вашу жизнь. Вы готовы перейти на онлайн-продажи? Хотите заявить о себе на конкурентном рынке? Телекомпания «Осетия Ирштон» дает возможность малому и среднему бизнесу заказать рекламу в два раза дешевле и предоставляет недельный прокат бонусом. Расскажи о себе в два раза дешевле и в два раза эффективнее. Успей оформить заявку по телефону 55 10 55. В Деликате курица 110 рублей за килограмм. Деликат. Глазная клиника «Ясный взгляд» проводит полную диагностику различных заболеваний глаз на современном высокотехнологичном оборудовании. Кроме того, проводится оперативное лечение катаракты бесшовно методом ультразвуковой факоэмульсификации, интравитреальной инъекции при дистрофиях сетчатки и диабетических ретинопатиях. Глазная клиника «Ясный взгляд», улица Тельмана, 5. Хотите любимые блюда от кафе «Люкс», не выходя из дома? Легко. Быстрая доставка любимой шаурмы и таука в лаваше и на тарелке. Сочные и вкусные бургеры, салаты и фирменные пиццы, роллы и сэндвичи. Все это и многое другое можно заказать с бесплатной доставкой от 300 рублей по телефону 52 56 41. Кафе «Люкс». Аккуратно упакуем и быстро доставим. В супермаркете «Деликат Премиум» большой ассортимент конфет по низким ценам. Птица дивная. Всего 28 рублей за 100 граммов. Деликат. Репутация – отлично. Уровень преподавания – отлично. Техническое оснащение – отлично. Перспективы трудоустройства – отлично. Владикавказский институт управления. Все на отлично. В Деликате свежий осетинский сыр собственного производства 200 рублей за килограмм. Деликат. Обустраивая свой дом, мы всегда хотим найти качественную, комфортную и, что немаловажно, экологически чистую мебель. Именно такая представлена в салоне «Молодечная мебель». Все для спален, гостиных, детских комнат, рабочих кабинетов и загородных домов. Посетив салон «Молодечная мебель», никто не останется равнодушным. До конца месяца мы дарим скидки до 30% на весь ассортимент. А еще, покупая мебель в «Молодечной мебели», можно получить сертификат на приобретение «Гарда Декор». Афтӕмӕй зынаргъ ӕмбӕлттӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны нӕ глобалон диктант. Ацы фыццаг хатт арӕзт ӕрцыди ам, нӕ телекомпанийы студийы. Ирина, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ. Кӕдӕм арвитӕм мах нӕ куыстытӕ ӕмӕ ма сын иу хатт зӕгъӕм, цы хуызы сӕ арвитӕн уыдзӕни ӕмӕ кӕдӕм, йе ркӕдӕм, уый та ныртӕккӕ сымах фендзыстут уӕ экрантыл, уый у электрон адрис, уынут ӕй, ныффыссут ӕй, ӕмӕ йӕ цы хуызы арвитдзыстут ӕмӕ цы уавӕрты, уый уын радзурдзӕн Ирина Табуафси. Иу хатт ма сидын нӕ диктанты архайджытӕм, цӕмӕй фӕнысан кӕной, куыд федтат, афтӕмӕй цалдӕр сыфыл ныффыстат, нӕ алы сыфыл дӕр цӕмӕй фӕнысан кӕной, иу адӕймаджы куыст у, уый бӕрӕг цӕмӕй бӕлвырд уа, уый тыххӕй. Йӕ къам ын сисой ӕмӕ йӕ ӕрбарвитой, сӕ экрантыл цы электрон адрис уынынц, уырдӕм. Кӕд ӕмӕ йӕ фыстой компьютеры руаджы, уӕд та йын йӕ скрин хъуамӕ ӕрбарвитой уыцы электрон адрисмӕ. Лӕвӕрд сын цӕуы 10 минуты, уӕ хорзӕхӕй, архайут рӕвдз, сисут къамтӕ, зынӕй дзы ницы ис ӕппындӕр. Ома хъуамӕ нӕ программӕ куы фӕайы, уӕдӕй 10 минуты мгъуыдмӕ сымах хъуамӕ уыцы хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕнат, ома къамтӕ сисат ӕмӕ царвытӕ арвитат бӕлвырд электрон постмӕ. Иу хатт ма нӕ режиссертӕй курын, цӕмӕй йӕ равдисой экраныл уыцы посты адрис, у латинаг дамгъӕтӕй табафси иу хатт ма нӕ равдисут, уынут ӕй уӕртӕ уым, ирон собака, мон стъӕлф, Алания стъӕлф, гов стъӕлф, ру. Йӕ уыцы электрон адрисмӕ сымах арвитын хъӕудзӕни уӕ куыстытӕ. Алы сыфтӕр хицӕнӕй сисдзыстут къамыл мӕ афтӕмӕй арвитдзыстут. Уыйадыл зӕгъӕн и, ӕмӕ махӕн нӕ диктант кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Ӕрхӕццӕ и Людӕ, уырны мӕ, ӕмӕ ӕнцон уыдис фыссӕн, уырны мӕ, ӕмӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ райсдзысты сӕ фылдӕр хай, уый. Хатдзӕгтӕ зӕгъдзыстӕм мах куыддӕр куыстытӕ сбӕлвырд кӕнӕм иууылдӕр афтӕ. Базонгӕ уыдзысты хатдзӕгтимӕ ахуырадмӕ наукӕйы министрады сӕрмагонд фарсыл интернеты. Уым ныммыхуыр кӕндзыстӕм ног хъусынгӕнинаг ӕмӕ йӕ афтӕмӕй базондзысты сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕрмӕстдӕр сӕ ном ӕмӕ сӕ мыггаг чи бафысса, уыдоны куыстытӕ сбӕлвырд кӕндзыстӕм, ома иннӕтӕн та куыдӕй. Афтӕ дӕр ма уына. Ома сымах хъӕууон мыггаг ӕнӕмӕнгӕй ныффыссын, и фӕстӕ ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады официалон сайтмӕ бацӕудзыстут ӕмӕ уым фендзыстут хъусынгӕнинад, диктант фыст ӕрцыди ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, чи цы бӕрӕггӕнӕнтӕ райста, уый. Махӕн дӕр ӕй фехъусын кӕндзыстут ӕмӕ уӕлахиздзауты тыххӕй мах дӕр радзурдзыстӕм уыдӕ куыд. Бузныг, абон чи рбацыди мӕ чи фыста диктант махимӕ, йе уыдонӕн. Бузныг, Ирина, дӕуӕн сӕрмагондӕй. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕн, кӕй бакуыстам иумӕ йӕ фӕрӕзыл, йӕ мадзалыл. Уыимӕ ма ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм мах музыканттӕн, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны агъоммӕ уӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕндзыстӕм мах музыкалон номерӕй. Ода нӕ зӕрдӕ дарӕм, хорз бӕрӕггӕнтӕ кӕй райсдзыстут йе ууыл. Ӕз та уын хъусын кӕнын ӕмӕ ныртӕккӕ фӕндырӕй ацӕгъддзысты Тедеты Азӕмӕт ӕмӕ Джиоты Анжела. Музыкалон уацмыс хуыйны «Ирон бӕрӕгбон». Мах та сымахӕн зӕгъӕм хӕрзбон, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уӕ хай ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.